Когда нучан самолетнен канатына конайым, айлыгда дегил, йылыгда дегил, өмүрлүк ярым самолетны канатында күмюш бар, учты да ярым келмес олды, келбет онда бир иш бар, учты да менің бабам да бармы, қайда кетті білмеді, әркезі бабасы қайтып да келсе, менің бабам келмеді, әркезі бабасы Яша син, Крим татар халки. Крим – це Україна. Слава Україні! Героям слава!